Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Summa qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadratil kiram, seluruh para alim ulama, seluruh para masyayikh, seluruh para tokoh-tokoh masyarakat, seluruh para undangan, hadirin wal hadirat, seluruh para pengantar dari mempelai putra sè dhâri Nongèlè, kong-langkong dâ' sadhâjâ para kèyaè sè rabu, jami'il asatid, tamaèpon Kèyaè Haji Helmi sarengngan Kèyaè Haji Izzuddin Fauraq Alawi, jhughân kèyaè-kèyaè sè laèn, jami'il asatid, sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana, karna bhâdhân kaulâ bânnya' ta' kennal ka asmana, sè bhâdhân kaulâ ngatorè sam'an wa ta'atan bân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Aparat pamarènta, utamaèpon kapala dhisa, dhisa Bira Bârâ' sarengngan seluruh jajaran perangkat dhisaèpon sè bhâdhân kaulâ hormatin. Alhamdulillah wa syukrulillah. È dhâlem sa'at ghi' lagghu menjelang siang arè mangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè bisa sempat ghi' tapangghi berwajah bersilaturahmi neng è tempat pangajiân, tempat sè sangat barokah, tempat sohibul hajat, sohibud da'wah, sè èbâdâ'aghi sareng sè molja Bapak Muadzin sakeluarga. Kalabân judul acaraèpon èngghi ka'dinto abâdâ'aghi salameddhân mantan sè duwâ' antara tarètan Nurul Yakin sareng sè dhâddhi kalowargana èngghi ka'dinto Di Siti Suyina. Sakalerressan arè mangkèn ka'dinto èsalameddhin, èkemmèt kalabân pan-samanapan kagiatan ibadah kong-langkong èngghi ka'dinto èbâdâ'aghi pangajiân. Semoga sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kegiatan-kegiatan ibadah sè èlaksana'aghi sareng sohibul hajat, sohibud da'wah, Bapak Muadzin sakeluarga bisa dhâddhiyâghina tambâna barokah dâ' kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sehingga kaulâ sareng para panjhennengngan selalu bisa bâ-nambâi kakowadhân iman sareng nèngkattaghi takwa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Semoga barokana ghânjhârânna torè niyataghi bi' kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sè èonjhâng dhâri bhisan jhughân dhâri kalowarga sè bâdâ è ka'dinto niyataghi dâ' mantan sè duwâ'. Semoga mantan sè duwâ' panèka Muhammad Nurul Yakin kalabân kalowargana Siti Suyina mangarungin rumah tangga. Mandhâr bân Allah Ta'ala dhâddhiyâghina rumah tangga sè sakinah, sè tennang, sè tarentem, sè manojo mawaddah warahmah, cinta dan kasih sayang, tor ceppet kaparèngan rejekkè sè bânnya' kong-langkong ana' toronan sè soleh kalabân solehat, sè aghuna dâ' ka bhânti bi' lingkungan bhângsa tor naghârâ kong-langkong sè aghuna dâ' ka aghâma Islam. Amin. Allahumma. Hadirin para onjhângan sè bhâdhân kaulâ hormatin, pernikahan panèka termasuk sunnah Nabi. Justru karena sunnah Nabi, torè niyatin ibadah. Karena niat ibadah, torè dhâsarèn tako' ka Allah. Kalabân tako' ka Allah, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bisa barokah, bisa tennang, bisa salamet è dhunnya sampè' ka alam akhèrat. Jhâ' tako' ka lakèna, jhâ' tako' ka binèna. Mon andi' rèng towa, jhâ' tako' ka rèng towana. Mon andi' ana', jhâ' tako' ka ana'na. Mon andi' ra'yat jhâ' tako' ka ra'yat, mon andi' kalèbun jhâ' tako' ka kalèbunna. Sapanèka, mon andi' ghuru jhâ' tako' ka ghuruna, jhâ' tako' ka santrèna. Urusan masalah tako' coma ka Allah. Mon atemmo bân lakèna, hormat lakèna, mon atemmo bân binèna, kanèserrèn binèna. Mon atemmo bân ghuruna, hormat ghuruna, mon atemmo bân santrèna, kanèserrèn santrèna. Mon atemmo bân kalèbunna, hormat kalèbunna, mon atemmo bân ra'yatta, kanèserrèn ra'yatta. La ghântheng, èngghi napa ghi? Mon atemmo bân bupatina, hormat bupatina. Mon atemmo bân ra'yatta, ghânèka kanèserrèn ra'yatta. Polana sè dhâddhi bupati èpèlè ra'yat. Dhâddhi gubernur èpèlè ra'yat. Dhâddhi presiden èpèlè ra'yat. Mangkana torè jhâ' ngangal ajhelling ka bâbâ. Mensejahterakan rakyat, jhâ' masengsarakan rakyat. Mon pamarènta masengsarakan rakyat, berarti pamarènta zalim, neraka. Ngèdhing kopèng. Mandhâr èparèngana salamet sadhâjâ, du'aaghi kalèbunna mandhâr kowadhâ. Amin. Du'aaghi bupatina mandhâr kowadhâ. Amin. Du'aaghi presidenna mandhâr kowadhâ. Amin. Du'aaghi Nurul Yakin mandhâr kowadhâ. Amin. Insyaallah kowat. Mon ta' kowat, jhâ' binè ka bhirâ, lho. Bhirâ panèka din-raddin, bu'-dembu' sè raddin. Adhu, ta' kèra dâ' Nungiles, engko' tadâ' rèng raddin è Nungiles. Satèmbughân. Mangkana mangkèn kaulâ bân panjhennengngan hadir kabbhi nèka wajib ngoca' ka Nurul Yakin ghântheng, wajib ngoca' dâ' ka Zuyyinah raddin. Mon sampè' ngoca' jhubâ' haram, berarti panèka melecehkan. Mangkana sunnah Nabi èjhâlânnaghi, kodhu syukurin, du'a kalabân du'a baro. Napa polè ghântheng ongghu, la pola ta' patè ghântheng, la ta' ghântheng sakalè. Ngoca' ghântheng arè mangkèn, insyaallah kedua belah pihak nèka ghringging. Mon la ghringging, insyaallah èperrè dhâggi' malem ghânèka. Èngghi napa ghi? Iyâ, jhâ' rèng cinta jhâman ro saparo. Ah, kapan la padâ è alem sè lakè' ghântheng sè binè' raddhin. Adhu, aghâr sè malem apa dhika. Hu, ècapo' ta' ècapo'? Capo'. Kèng mon ta' ècapo', sè entar ka bhirâ. Bhunten ghâjâ' kèng ongghuwân panèka. Kèng magu ècapo' lan-pellan dulu. On-laonan, karna panèka parabân, panèka lancèng, on-laonan, la rè-sarè dhibi' sanèka. Laèn bulâ bân panjhennengngan mantan laju. Magu langsung èserbu ta' pa-napa. Abâ, mon mantan ghi' lancèng, ghi' parabân, panèka tongghâlla makalowar sepeda motor dâri dealer kassa', sot-kessot nallun. Ghi, dhing la bersè, dhâggi' la om-ro'om kabbhiyâghi, baru panèka niat ibadah ka ajunan Allah, tegghu' sepeda motorra. Jhâ' ènder kontak nallun, tegghu'. "Wa qaddimu li anfusikum." Tegghu' nallun sarosar kassasane. Lo bârâmpa kontak, mèra, biru, konèng. Jhâ' lè kontak. Ghi, kapan marè kontak, etrap, jhâ' ta' santa' ngetrap. Etrap laonan sakalèyan, ghi. Jadi, ghi, sabellunna kontak, bâli, ghi, sabellunna kontak. Etrap sakalèyan, du kalè etrap, tello kalè etrap. Kèng ma' lè ngonyol. Ponapana ma' lè ngonyol? Ulina. Kapan la ngonyol ulina baru starter mèra, biru, kontak, tangki baru starter. Jhâ' ènder ègas. Sapanèka, dhing la dhâggi' ampon la cair bâdâna uli, sepeda motor. Kapan la cair bâdâna uli, tek, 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 kan sanèka, dhing la anga' ègas sakonè' srèt. Dâri sèttong ka 10. Ah, èncèr ta' èncèr? Èncèr, cair ta' cair? Uli. Èngghi napa ghi? Dâri 10 patoron polè, ègas polè ka 20. Cair ta' cair? Anga' ta' anga'? Ghi' korang anga' ghi' nang. Patoron polè. Lo bâri' patoron, ègas laonèn polè ka 30. Anga' ta' anga'? Ding la anga', la samangat, baru maso'aghi porsenileng. Insyaallah serra' ka mesin. Ta' ceppet matoron mesin. Anèka ghi' anyar la ènrèyan. Èngghi napa èngghi? Mangkana nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum wa qaddimu li anfusikum. Binè panèka merupakan sabâ, tempat tatamenan. Mangkana cara nanamen pateppa', ma'lè tombuna ghântheng. Tapè mon namen ca'èpon Allah ètamana dâri dimma'a bhâi sasuka'an. Panèka dhâbuna Allah. Bânnè oca' bulâ. Sampèyan dhâggi' namen pakaro ètamen dâri attas sèttong, bhunten. Ollè. Tamen dâri èrèng, ollè. Tamen dâri budi, ollè. Tamen dâri adâ', ollè. Tamen dâri olo, ollè. Tamen dâri onjhur, ollè. Tamen dâri bâbâ, ollè. Tamen dâri attas, ollè. Kèng palèng bhâghus carana namen kodhu tamen dâri attas, bhidhâ tombuna loros. Mon ètamen dâri èrèng, bisa kèya, kèng tombuna bilu. Ghâjâ', ghâjâ', ghâjâ'. Kèng ongghuwân. Wa qaddimu li anfusikum. Paghântheng niyat ibadah. Lowar apa mapan. Lowar apa ro'om sè lakè' sè binè'. Dâlemma niyat ibadah. Mon bisa sabellunna apolong ta' èghibân sè binè', maca Qur'an nallun 30 juz pamarè. Ya, coma kabâlâ. Ya, la ta' kowat 30 juz, èngghi la sajuz ta' napa. Ghi sajuz ta' kowat, aghâr ghâburu napso. Pamana ghâburu napso. Èngghi ta' ponapa, satengnga juz. Ghi ta' kowat satengnga juz sasorat, ta' kowat sasorat saayat, ta' kowat saayat èngghi ka'dinto sakalèma, ta' kowat sakalèma sahorop, ta' kowat sahorop matè bhâi. Tinggal maca du'a bhâi, du'ana sanèka deh, mon apolong bân sè binè'. Bismillahirrahmanirrahim, lobârâ maca alhamdulillah. Mon bisa maca du'a sè khusus, sanèka du'ana, torè bâlâna, tako' sampèyan ghânèka ta' onèng. Ghi mon ta' apal sampèyan atanya ka ustad. Ustad mon ta' tao, ambu jhâ' dhâddhi ustad, jual cindul bhâi. Sapanèka, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, ya Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Sanèka du'ana. Apal? Apal? Aduh, adâ' sè nyambi tamang lo ana'na kot-belkot kakabbhi. Jhâ' rèng patè du'ain sakalè kara. Lobârâ maca alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Apal? Mangko ta' apal-apal ko la marè. La, teppa'na ghâbây, teppa'na ghâbây ghi, teppa'na ghâbây niat ibadah ka Allah, sènga', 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 pola tako' èpadhâddhiyâghi bân Allah Ta'ala sebagai ana', lakè' taba binè', teppa'na ghâbây, sènga' jhâ' ngot-parngodhân, mèsem, paènga' dâ' bu' nyaè sè raddhin, paènga' dâ' kèyaè sè magu bu' nyaè mon bâ'-jubâ' jhâ' kènga'è teppa'na ghâbây. Tako' noron jubâ'ân. Magu kèyaè ta' kè mon bâ'-jubâ' ghânèka jhâ' kènga'è teppa'na ghâbây. Tako' noron jubâ'ân. Mon noron jubâ'ân abit sè pajuwâ. Èngghi sètan bhuntenna, èngghi la paènga' ka kèyaè sè ghi' bhuru ka'issa bhâi. Kan ghântheng. Èngghi napa ghi? Ghântheng ta' ghântheng? Bâdâ kèyaè sè dâteng di-budi ka'issa, ghântheng ta' ghântheng? Ghântheng, ghilap ta' enga' ka panèka, enga' ka dân ghulâ bhâi ta' tao. Ijâ karo kèng enga' sanèka. Mon bulâ nèka ta' patè ghântheng, ghi ta' patè jhubâ'. Èngghi ta' patè ghântheng, ta' patè jhubâ', ta' patè tèngghi, ta' patè mandhâ', ta' patè lempo, ta' patè koros, ta' patè konèng, ta' patè celleng, dheng-seddheng. Malarat sè nemmo nèngan bulâ. Ghâjâ' kèng ongghuwân. Mangkana jhâ' parlona torè kaulâ bân panjhennengngan magu ropana lakona in-maènan, jhâ' ghâghâbây maèn. Nèka urusan ibadah. Èngghi napa ghi? Urusan kaulâ bân panjhennengngan ibadah dâ' ka Junjungan Allah, sunnah Rasul, bagaimana sè lakè' tanggung jawab sè binè' kodhu ta'at dâ' ka sè lakè', salaènna parkara ma'siyat, ma'lè kekal abadi, ma'lè saè odi' neng è alam dhunnya, barokah kalabân du'a kaulâ bân panjhennengngan. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khairin. Mon la barokah, tennang, tarètan. Andi' kasennengngan, kanyamanan, bisa ngèbâ katennangan, tarètan. Asabâb barokah. Justru karena pernikahan barokah, maka nikah ngèbâ sowarghâ. Justru karena perzinaan iku naraka, maka nikah ngèbâ naraka. Maka dengan cara apapun saja kaulâ bân panjhennengngan, apabila senneng ka rèng lakè', senneng ka rèng binè', ta' andi' alangan bhâkal bân kalowarghâna orèng, maka kaulâ bân panjhennengngan istikharah, marèn panèka kodhu jhâlân sunnah Nabi, harus kabin, harus nikah. Insyaallah asalla haram dhâddhi halal. Kèng karo lè-pèlè dhâddhi rèng binè' panèka. Mon rèng lakè' ta' osa lè-pèlè ongghu, mon rèng binè' kodhu pèlè. Sapanèka, ghi. Karena jalur orèng binè' panèka duwâ', bâdâ jalur tafaul, bâdâ jalur tasaum. Mon kodhung ontong panèka ta' ghi, la nèka barokah saterrossa. Mon kodhung ta' ontong ghun hanya pernikahanna barokah. Dâ' budina ghânèka pas bânnya' ngalakonè dhârâka. Asabâb dâri ponapa nèka? Asabâb dâri orèng binè'. Rèng binè' mon kodhung teppa' ka rèng binè' sè solehat, khairun minad dunya wa ma fiha. Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah. Dunia ialah suatu keindahan, suatu kenyamanan. Maka lebih nyaman-nyamanna dunia, keindahan-keindahan dunia ialah perempuan yang shalihat. Al-mar'atus shalihah khairun minad dunya wa ma fiha. Rèng binè' mon kodhung bhâghus ghânèka lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân sè èssèna. Mandhâr teppa' ka Suyinah. Amin. Allahumma. Jalur sè nomer duwâ', tasaum. Tasaum panèka manolar jhubâ' ka budi. Mon la kodhung manolar jhubâ' ka budi, ghun hanya pertamana nyaman, senneng ka'dinto, barokah è dâlem pernikahan. Tapè justru karena sabinè' ka'dinto ampon la bânnè orèng binè' pangaro, bahkan pas teppa' ka rèng binè' cacat, rèng binè' bengkes, nyaman tasaum panèka, rèng binè' jahat, mangkana lè-pèlèna lun, sapanèka mènta pèlèyan ka ajunan Allah, pas teppa' ka rèng binè' sè potè jhilâ, sè condâ', sè kang majid, abuh, panèka ngandhusen tarètan. Ketika kathong abang kembung, abang sayang. Satu saat kathong abang kempes, abang ditendang. Buh, panèka tarètan. Ampon. Èdhung-todhung kapan la kempes. Èdhung-todhung. Èsoro nyarè lako ka Sorbhâjâ. Èsoro nyarè lako ka Jakarta. Bahkan èsoro nyarè lako ka Malaysia. Tèng la mangkat nyarè lako, è budi nyarè la. Hobu, panèka mapeggâ'ân roso'. Dâri panèka, torè du'aaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan kalabân du'a barokah. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khairin. Bân kaulâ bân panjhennengngan nyokkori dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa kedua belah pihak lèbât perkawinan ka'dinto pernikahan panèka ngèrèng sunnah Nabi, kadhi napa ta' ghi' sè ènèyataghi ibadah, kaangghuy mabânnya' tako' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah kedua mempelai jadi mantan sè lakar ongghu-ongghu èkaridhoi sareng ajunan Allah, saèngghâ du'a kaulâ bân panjhennengngan bân sokkor ka'dinto, saèngghâ bisa adhâddhiyâghi kasennengngan bân kanyamanan sè ngèbâ barokah dâ' kaulâ bân panjhennengngan, bânnè ghun hanya dâ' mantan sè duwâ', è dhunnya sampè' ka alam akhèrat. Amin. Allahumma la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Dhu ontongnga orèng anika sè kodhuna ollè barokah, sè lakè' senneng tanggung jawab dâ' rajina, sè binè' ta'at dâ' ka rakana. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Kalabân du'a barokah bân syukur nèka mandhâr katarèma dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Bân du'aaghi polè mantan sè duwâ', Zuyinah kalabân kalowargana panèka, Nurul Yakin panèka mandhâr ceppetta aghâdhuwi toronan ana' sè soleh kalabân solehat. Palèng sakonè' mandhâr dhuli andi' ana' sampè' sanga', palèng seddheng 15, palèng bânnya' 20. Ngalar kar ta' kala ka kocèng ghânèka. Fa inni mubahin bikumul umami yaumal qiyamah. Sèngko' angghâ' kata Rasulullah, dhâggi' neng è arè kiamat, montang ommat bânnya' ètèmbhâng ommat-ommat nabi sè laèn. Mangkana masenneng ka Kanjeng Nabi, torè aghâbây ana' jhâ' bu-ambu. Malem Sennèn ghâbây, malem Kemmès ghâbây, malem Jum'at ghâbây, pateppa' carana aghâbây, niyat ibadah, didik pabhâghus. Mon ta' sempat aghâbây malem, maghuyang sèyang padâ. Kèng jhâ' aghâbây teppa'na tana', jhâ' rèt-èrèt mon teppa'na tana', toko abu kokos. Mon pa' èkennèng ngot-parengngodan nèka pa' èdhâddhiyaghi ana' èkabâtèrèn, ana'na ta' noron ka bapa'na bân ka ebuna pas bâlkot. Sapanèka, mangkana pamarèya tana'na lun, pa' dhâ'âr, marè dhâ'âr maso' kamar mandi, paro'om sè lakè', paro'om sè binè', lobârâ istirahat. Kapan la istirahat, ngoca' ka sè binè', "Ding, es campur." Sedih. Saè, tarètan, jhâ' la ka binè. Halal, rajâ ghânjhârânna. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan seppo-seppo binèna sè la matè, ghi, mon ghi' bisa apolong bân rèng binè', abinè, abinè polè. Ghi, napa ghi? Maku ghi' ta' matè, bâ' la terro binè, abinè polè. Èngghi napa ghi? Mon ta' andi' ana', maku la andi' ana' mon terro binè polè, abinè sapa sè alang-alang? Èngghi napa ghi? Kor adil, kor jujur. Kèng mon ta' adil, ta' jujur, bânnè binèna sè èpèkot, lakèna panèka èpèkot karna ta' adil, ta' jujur. Betul? Mangkana torè tèngghâl ta' osa nya'-bânnya', duwâ', tello', empa', mon èkèra ta' adil, ta' jujur, sèttong bhâi cokop, ta' ghi, Bu? Sèttong saos cokop, ta' ghi, Bu? Sèttong kor barokah, mennang dâ' ka sè pa'-empa' sè ta' barokah. Andi' sèttong Avanza, ghântheng, rècès, ngèrit, lanyo. Andi' pa'-empa' pickup, go'-monggo'an, kamango. Anggo sèttong kor barokah, ètèmbhâng pa'-empa' sè ta' barokah. Èngghi napa ghi? Jhâ' bâlik panèka. Ghulâ ghi' adhukung rèng binè' panèka. Mon èbâlik dhâggi', mon padâ barokah, Kèyaè. Kan masa nèka, ampon la tèngghâl. Nèka nyamana rahasia pengusaha. Pon saka'dinto bisaos ghi penyampaian dâri bhâdhân kaulâ. Semoga dâri sapa yagi dhâddhi amal sè ridho insya Allah. Allah, bâdâ ilmu sè barokah tor manfaat. Barokana torè niyataghi bi' kaulâ bân panjhennengngan tèbâ'aghi dâ' mantan sè duwâ' sè amantan bersanding di atas kuadis samangkèn ka'dinto. Taghi Nurul Yakin kalabân Siti Zuinah mangarumi rumah tangga mandhâr bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâddhiyaghi rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah, cinta dan kasih sayang. Tor ceppet kaparèngan rejhekkè sè bânnya', kong-langkong ana' toronan sè soleh kalabân solehat, sè aghuna dâ' kabhânti bi' lingkungan bangsa tor naghârâ, kong-langkong sè aghuna dâ' ka aghâma Islam. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Ini salah wa aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kurang lebihna tan kurjun maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina maulana Muhammad.